Eyi de be míaɖo ta ɖe tsitsiawo gbɔ alo aƒekɔnu alo míaƒe dekɔnu ƒe wɔna ɖe gbɔ. Fiasia yi ke meva medzi be míaɖo dze akpɔ ɖa be leke míewɔ ye agbetɔ ƒomea zɔ ɖo alo leke míewɔ ye míawo katã yi ke míele kodzogbea mea míekpɔ dziɖuɖu. Numa ta nye tɔgbi Rama meva mia gbɔ yi ke be medzi be míaɖo dze ku ɖe míaƒe dzɔsoƒe ƒe gɔme. Le agbetɔ ƒome ate ŋu ado dzesi eɖokui. Le agbetɔ ƒome ate ŋu anya yeƒe dzɔsoƒe ƒe gɔme. Le agbetɔ ƒome ate ŋu anya ekɔnɔme alo kɔ ekɔ yi ke wòate ŋu anyi na eɖokui alo le agbetɔ ƒome ate ŋu anɔ agbe abe leke mía tɔgbuiwo wonɔ agbe va yi ye wowɔ ƒe alɔfa alɔfa alɔfawo hafi va dzo le anyigba dzi. Míaƒe wɔna yi ke míele da ŋkɔ ɖe edzi be agbesaflia enyi wɔna ɖe yi ke ne ame ɖe dzi be yease nane ƒe gɔme, ame ɖe dzi be yeate ŋu adze si eɖokui, yeate ŋu ado dzesi do amlima Mawu yi ke yewɔe alo Mawu yi ke ɖoe ɖe ɖa eƒe anyigba dzi yi ke kaflataflatse. Ame ɖewo yɔ be Kristo, Kristos. Ame ɖewo yɔe be etrɔ̃xɔxɔ, amewo yɔe be vodzuxɔxɔ, amewo yɔe be mɔselemiwo. Wɔna sia wɔna le kɔta sia kɔta kple eƒe nuwɔwɔ me. Vɔ eyi ke meva mia gbɔ fiẽ sia, medzi magblɔ ne mi bena ɖe, ne le sɔleme dem, le le vodzuƒe yim, le le trɔ̃ subɔm, le te nɔ wɔna ɖe kpekpe wɔma, naɖe li yi ke mekpɔ do dzesi ne ɖokuiwò. Eye mía tɔgbuiwo yɔna be agbetɔ ɖe dzesi eɖokui. Yi ke ŋlɔ kɔkɔe ɖe gblɔe be yeƒe dukɔwo le tɔtrɔm le esi madzemadze ta. Esi madzemadzea ye ko míeyɔ be agbetɔ ɖe dzesi eɖokui. Leke ye agbetɔ ƒome la te ŋu ado dzesi do eɖokui ɖo? Esidzedze ame ɖokuia eli tso emɔ ame etɔ̃ dzi. Yi ke emɔ gbã ye nye be agbetɔ la do dzesi do eƒe ŋutilã. Ŋutilã yi ke míedo awu na, ŋutilã yi ke míelena tsi na, ŋutilã yi ke xɔna tsi do ta alo ŋutilã yi ke míkɔ wɔna nu sia nua, agbetɔ la nya eƒe ŋutilã. Nu ka ta megblɔ nenema ɖo? Nu yi ne ta megblɔe nye be ŋutilã ɖewo xɔna ɖi yi ke wotena dzo le woaƒe Mawu gbɔ. Le te nyi Kristo, le te nyi trɔ̃subɔsubɔ, le te nyi xɔseha ɖe kpekpe me. Ne ŋutilã megbe sɔgba kple Mawu o koa, ke míado dzesi be ŋutilã ma Mawu megadze si nɛ o. Ame ɖe le kpɔm le gaƒoƒoa me la ate ŋu agblɔ be, leke mele gbɔgblɔm be ŋutilã Mawu medonɛ dzesi o? Nyemeka ɖe edzi be wò yi nele nye kpɔm fia eyi ke tɔ kple nɔwò dzi oa, woƒo rasta ɖe ta ne wò. Woɖo bote kudo ŋgazo ɖe ŋkume ne wò. Ema ne le wɔe va tsɛtsɛa, Mawu megadze si wò. Enya ɖe be nyi megblɔ. Egɔme nyi be esi do, esi dzedze do ame ƒe alẽwoa, enɔna vo yi ke ne ame bubu alẽ va ɖo alẽwo me le nyanya ge be ame bubu alẽ va ɖo yeƒe alẽ me. Ta yi ke Mawu wɔ mía, mewɔ nu yi ne wɔ mí le gbea kɔ ku ɖe mía ŋuti o. Vɔa eɖewoa kaflataflatia, ehena gbegblẽ vana míaƒe dzɔdzɔmea dzi yi ke be mí mete ŋu donɛ dzesi o. Mí menyana kaba be, a, nye dzɔdzɔmea, nu ya leke leke ƒome mate ŋu wɔ, nu ya leke ƒome mate ŋu wɔ, eya leke mate ŋu awɔ, nu ya leke le vava ge ne me ya, mí mete donɛ dzesi kaba o. Vɔ eyi ke nye tɔgbui Rama, meva ɖo mia dome le fiya. Medzi be míaɖe amlimanuɖewo ƒe gɔme. Ya amlimanuɖewo ƒe gɔme le nyi esidzedze ame ɖokui. Wò yi ke le kpɔm le gaƒoƒo ya mea, le ɖo la dzesi ɖokuiwòe. Le ɖo la nya ame yi ke le nyie. Le ɖo la nya ese kple ɖoɖo yi ke woe kplɔ va anyigba dzi. Vɔ ɖe ne mídzi míayi eme, leke míate ŋu anyae ɖo? Gbã le míaƒe anyigba dzi vava, agbetɔ ƒomeawo le vovovovovovo. Gbã ame ɖewo dzɔ to tsi ƒe dzɔdzɔme dzi. Ame ɖewo dzɔ to edzo ƒe dzɔdzɔme dzi. Ame ɖewo dzɔ to anyigba ƒe dzɔdzɔme dzi. Hafi ame ɖewoa, wodzɔ to ayaƒoƒo ƒe dzɔdzɔme dzi. Yi ke emɔwo kekea ye Tiamistowo ƒe agbalẽa wova ɖi to yi ke wonɔna yɔm be horoscope alo ame ƒe wetrivime ƒe kpɔkpɔ. Yi ke kaflataflatse ne míeɖo míawo eŋeawo ƒe nusɔsrɔ̃ me abe eŋeawo nenea, mía tɔgbuiwo yɔnɛ be efa. Ye ne míeɖo kɔta ɖe wo mea, wogblɔna be amea nexɔ Kristo. Amea netrɔ le eƒe dzi me alo amea nexɔ Aƒetɔ la dzi se. Le emɔ katã nya, nya ɖeka ko gblɔm mía katã míele. Vɔ egbea ne míva kpɔea, míaƒe gbe masemase, míaƒe gbe masemase va na kaka bena míwogate sena nɔvi ƒe gbe o. Ne nɔvia le subɔsubɔ ya wɔm la, agblɔ be ye nɔvi tɔa gbɔgbɔ vɔ̃ ye wònye. Ne nɔvia le eya wɔm la, agblɔ be ye nɔvi ya tɔa nu ya leke be nye be medze se o. Vɔ mi, minya nu yi ne medzi maɖo ŋku ne mia. Eyi ke mía tɔgbuiwo wozɔ mɔ ye wova ɖo teƒe aɖe yi ke Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe ɖe le gbɔgblɔm be wotsɔ agbadɔ ɖo ta ɖe dziaƒo le Mawu gbɔ ye gbegbɔgblɔa bu do wo. Medzi mabiɔ mi se be ɖe mía tɔgbui ɖe la te ŋu atsɔ agbadɔ ɖo ta ɖe Mawu gbɔa? Mía tɔgbui ɖeke metsɔ agbadɔ ɖo ta ɖe Mawu gbɔ o. Fi ma nya nye tɔgbui megblɔna be Biblia eda le akpa ne mí, Biblia eɖa dze. Yi ke be eyi ke míva ɖo teƒe ma ɖe, maɖe naɖe me ne mi. Mawu sogbolisa mesena gbe ɖeke to vo ne Hebrigbe alo Ʋegbe o, yi ke míyɔnɔ o. Vɔ eyi ke ye Babiloniɛswo di be yewoase míaƒe Ʋegbea ƒe gɔmea, nukae dzɔ? Egbegbɔgblɔa ebu do wo. Egɔme nyi be wodi be yewoanya Mawua ƒe Mawu me, Mawua ƒe anatoma alo amima Mawua, egbe yi ne Mose dona ye Mawu xɔna gbe nɛ, egbe yi ne Abraham dona Mawu xɔna gbe nɛ. Wodi be yewoase gbea ƒe gɔme. Yi ke be eyi ke woɖo emea, nɔnɔme yi ke me woate ŋu anɔ hafi ye Mawu ate ŋu aɖe gbegbɔgblɔa gɔme ne woa, womele eme o. Ke gbegblɔa bu do wo. Fi ma me ye kaflataflatse, enu ya eblugbedo, aŋlɔagbedo, egbewo to vovovovovo le yiyi mɔ me yi ke eyi ne gbewo toa, maɖo ŋku be eyi ke mínɔ blema hafi Dzamewo ava dzesi Afrika be anyigba dzia, ame ame etɔ̃ ɖe nɔ anyi yi ke wonyi Philosopher for Anthropology. Wobe ame etɔ̃e va gbo míaƒe ʋegbea ƒe gɔme yi ke be woŋlɔe da ɖi gblɔ be egbea yi ke yewova do go le teƒe ya, me ɖeke megatɔtɔ gbea o, me ɖeke megatsaka gbea o. Vɔ nɔvinyewo mikpɔ egbe ɖa. Egbea mɔdawa la yɔe be mami, la etɔwòa fadawa la yɔe be papi. Egbegbɔgblɔ aɖe egba nya sea. Fi ma egbegbɔgblɔ abu do mí le ema. Yi ke be nu yi ɖewo yi ke yɔm mí le egbea, enua megba le woaƒe gbe dom o, alo enua megba le woaƒe gbe dzi nɔm tutututu o. Ke ma ɖe, leke míawɔ hafi míate ŋu ayɔ Mawua Mawua la tɔ ne mí o? Amlima Mawu yi ke wɔ mía ɖe, leke míate ŋu awɔ? Ta emɔ katã va na be esi madzemadzea ebu ɖo mí yi ke be egbegbɔgblɔ megale mía te o. Leke le kpɔɖeŋu me fia, ame ɖe yi va sa zo. Ne megblɔ zoa, nyemegblɔ letriki ƒe nyɔ lo. Ame yi va sa zo, gbɔgbɔme ƒe nya gblɔm mele. Tɔ to na ame yi ne wɔ zoa nɛ be le sa gbea ne ye le French me alo le English me. Enya biɔ se nyi be ɖe ezo ma yi ke wosa zoa le dɔ wɔ gea? Ezoa mese French mese English o ɖe. Ke gbe yi ke me ye wosa zoa ɖea, gbe ma me ye woyɔna gbea le ye gbea wɔna eƒe dɔ. Ta egbe ma ye bu do mí egbea yi ke be mí megate ŋu nya be míaƒe nyati yi ke wole toto le míaƒe nu mea megba le Mawu ƒe teƒe o yi ke na be Mawua ete dzo le mía ŋuti yi ke be egbea míaƒe dukɔa ele tɔtrɔm le si madzemadze yi ke be ayaɖuɖu ze mí. Gbegblẽ vivivowo le mía dzem. Nu yi ke mí mewɔna le akpa ya godzi o. Egbea míkɔ egbedzitɔ ƒe nu kɔ wɔ mía ɖokui, kɔ wɔ mía tɔ vɔa enuwo kpɔtɔ le nu sẽm. Nɔvinye ɖe yi ke le kpɔm le gaƒoƒo ya mea ɖe, leke le dzi be míagblɔe ɖo? Leke le egɔme sem ɖo? Dzɔsoƒo wa le se gɔmea? Nu ma ta ye kafla eyi ke meva, medzi be agbetɔ ɖe le se eƒe azãgbe gɔme, yeƒe wetri gɔme. Megblɔ fia be agbetɔ ne se eƒe azãgbe yi ke wodzea gɔme. Abe wodzi amea le Dzoɖa, wodzi amea le Braɖa, wodzi amea le Kuɖa, wodzi amea le Yɔwoɖa, wodzi le Fiɖa, wodzi le Memeɖa, wodzi le Kɔsiɖa. Leke azã ma gbe zɔ va anyigba dzi ɖo? Nyagblɔɖi ka Mawu gblɔ ɖe eƒe agbe dzi hafi wòvɔ? To vo ne ma, amea ƒe wetri yi ke me wodzia. Wetria ɖe nya ka wetria le gbɔgblɔm o? Eƒe wetria nya ka be gblɔm le eƒe agbe dzi o? Nɔnɔme kawoe ɖo na amea ƒe dzɔdzɔmea dzi o? Enu ma ɖeka ye ko ye Afrika dukɔ la ate ŋu anya ne ŋkɔa. Meka ɖe edzi bena míaƒe subɔsubɔa woate ŋu ade ŋkɔ. Vɔ afii ne ye mímete ŋu nya míaƒe subɔsubɔ ƒe nuwo alo leke míate ŋu anɔ hafi ne míyɔ Kristo, Kristo atɔ ne mí alo ne míyɔ trɔ̃, trɔ̃ la tɔ ne mí, mete ŋu nyɛ oa, ke dzodzro xɔtutɔ le xɔtumɔwo tɔ manɔe me. Ne mebe xɔtutɔ le xɔtumɔwo tɔ manɔe me, egɔme nyi be wometuna xɔ le aƒutakɔ dzi o. Egɔme nyi be lanɔ gbedodoɖa wɔm vɔa foundation ɖeke mele gɔme ne gbedodoɖa wɔ. Nu, tadziɖonu alo nu yi ne dzi le ɖo kpe ɖoa mele gɔme ne gbedodoɖa wɔ. Leke Mawu la teŋ awɔ ye agbewɔ la teŋ atrɔ? Alo leke Mawu la teŋ awɔ ye ŋkɔyiyi ɖe la teŋ anɔ agbo me yi ke be ne nɔviwò kpɔ nɔviwò la be o fonye, leke le wɔ hafi le ŋkɔ yim o? Ye la teŋ afia afɔɖoƒea. Meka ɖe edzi bena mateŋ aze o. Ye ne egbea ne mikpɔ xexea mea, miakpɔ xexea me le nu sem. Vɔ nu ya yi ke gblɔm mele ne mia, enyi agenda ɖe yi ke woseti le Ethiopia nyigba dzi. Mebe enyi agenda ɖe yi ke woseti le Ethiopia nyigba dzi. Edzu be nyi na anyi ɖeka blema ye nye míaƒe Abyssinia nyigba dzi yi ke wogblɔna be ŋugbedonyigba yi ke mi medonɛ to dzesi gbeɖe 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 o. Yi ke edzu ma me ke kaflataflatse wodzi ame yi ke woyɔna be Yosua Hamasia yi ke mi yɔna be Kristo le. Abe leke egbea amewo le gbɔgblɔm be Kristoa wodzi le Israel, wodzi le fikake kple fikake kple woatɔwoa, Etiopia nyigba dzi fiya ko wodzi Kristo le. Yi ke fima nye Abyssinia nyigba dzi yi ke nyi míaƒe nugbedonyigba ye na egbea ne mikpɔ eteƒea, nusianu yi ke dzɔna le míaƒe Afrika ƒe nudome wogblɔna be yewoyi takpekpe le fika? Addis Abeba alo Ethiopia nyigba dzi. Fima míaƒe presidentwo vɛ bɔna ɖo yi ke wowɔna takpekpe yi ke wolina ta ɖe ta ŋuti yi ke be leke woawɔ hafi Afrika ate ŋu ade ŋkɔ. Mile kpɔ neɖe ƒe me nya. Enya ma yi ke megblɔ amlimanya be nyi megblɔ vɔa, ɣeyiɣi yi ke wola va va míava yi edzi ava ɖe naɖewo gɔme. Míakpɔ ɖa bena ɖe kaflataflatse Kristo ameyibɔ be nye alo yovo be nyea? Mí gɔme ɖe ge, mava ɖe gɔme ne mi le fiya. Ta míanɔ yiyim yi ke be míakpɔ be leke wònɔnɔ ge ɖo. Ta esidzedze ma ye mekɔ va ne mi fia sia. Gbɔ fifia yi ke meva ɖo dodome ne esidzedzea, medzi be ne wole to nɔ be dzesi ɖokuiwò. Leke le ate ŋu awɔ ase eƒe gɔme? Ame ɖokui dzesi. Wobe nya ame yi ke le nye. Do dzesi do ɖokuiwò. Nya aƒe yi mele, aƒe yi ke mele tso. Ye gɔme nye be, ne le dzesi ɖokuiwòa, mekpɔ vɔ. Kɔta yi ke mele tsoa ɖe, leke miaƒe kɔta me le ɖo? Nukawoe dzɔna le miaƒe aƒewo me? Nu kawoe dona mo ɖa ɖa o? Edɔ ka ƒomevi mi lena le miaƒe dzɔdzɔme me o? Emɔ katã le sidzedze ame ɖokui me yi ke bena ne míele tsitsim ye enu va le mía wɔm ɖeɖi te mía ŋuti, míde sɔleme ʋu etsi kɔ ne mí, míyi hunɔ egbɔ ʋu etsi kɔ ne mí, míɖi sa va yi wetrivime kpɔ le egbɔ ʋu etsi kɔ ne mí, míto mɔwo dzi vovovo ɖe. Nu ka ta ye nuwo mete dzena edzi o? Enu be dzi madze le tso be ŋka? Amea medze si eɖokui o. Menya eƒe azãgbea ƒe gɔme o. Ne wogblɔ azãgbe ƒe gɔmea, eɖo gɔmesese vovovovowo yi ke be gɔmesese gbãtɔe nye be dɔla aɖe wɔ hafi le le agbe. Dɔla kɔ nyagbe ɖe kɔ wɔ. Nyagbe ma ele wò me yi ke le eƒe dɔ wɔm. Le nyagbe ma ƒe be menɔnɔ vɔa, la gate ŋu ado dzesi do Nuka dziƒe le va le anyigba dzi o, alo nuka ƒomevi Mawu be wòle va wɔ alo lava wɔ le kodzogbea yi ke me míele o. Etsa nyi naɖe yi ke be agbetɔ ɖo la doe dzesi ne eɖokui. Anya dɔdeasi yi ke Mawu kɔ nɛ hafi wòva kodzogbea mea. Ne mete ŋu nya dɔdeasi yi ke Mawu kɔ nɛ wòle kɔ va kodzogbea o ke nya zi ɖeka be enu wɔ yi ke bena ne menya wɔwɔ oa, gbegblẽ la ze agbe me nɔ. Ye le akpa velia mea nye be. Kɔta yi ke me míetsoa ɖe, ŋkɔ míewɔna le míaƒe kɔta me? Míaƒe kɔta mea, Kristotɔwo míenyea? Míedena sɔlemea? Míewɔna dekɔnua? Leke míewɔna dekɔnu ɖo? To vo ne ma, kɔtakɔnu li yi ke be nyina ƒomea katã ƒe nuwɔwɔ abe etezãɖuɖu alo dezãɖuɖu. Azãwo li vovovo yi ke nyina kɔtawo keke ƒe nu ƒe wɔwɔ etsã li. Hafi ne mídzo le fi ma vɔa, wò ŋutɔ yi ke dzɔ va anyigba dzi aɖe, ese kple ɖoɖo kawoe kplɔ vɔ? Ele nyi nu ame tɔ ma yi ke agbetɔ mete ŋu do ne dzesi ne eɖokui o. Vɔa mí nɔna azɔli zɔm yi ke mí menya bena naɖe le dzɔdzɔm o. Le esi madzemadze mɔwo katã mea, mí va kpɔnɛ be agbetɔ va ɖona tizi me. Tizia gɔme nye be enuwo va gblẽna do agbetɔ. Egɔme nye be wetrivia meklina tẽ kakaka yina o. Vɔa ne va ɖo afi ɖea, enuwo tɔtɔna. Mígblɔna be xexea tɔ tizi do agbetɔ. Vɔ ne xexea tɔ tizi do agbetɔ aɖe, eme va nana be míʋuna du be míayi bokɔwo gbɔ, míayi hunɔwo gbɔ, míayi pastɔwo gbɔ, míayi hosɔfowo gbɔ. Kaflataflatse, hosɔfo kudo bosɔfo. Ŋkɔ ame eve mɔ le gblɔ nya ɖe. Hosɔfo eyi Kristotɔ gbɔ, bosɔfo eyi dekɔnuwɔtɔ gbɔ. Fi ma me nenɔ kɔkɔm nyuie ɖe egɔme be le ta ame eve mɔ nya ɖeka ko gblɔm wole vɔa, leke kafla Babilonia so va ɖe gɔme ne mí ɖoa, mí kpɔnɛ be bosɔfoa gbɔgbɔ vɔ̃wo nyi. Vɔa nya me dzi magblɔe fia be mía katã míexɔna gbedasi tso Mawu gbɔ. Ne Mawu tsã ye Mawu ɖe be le ate ŋu aɖe du ƒe nu gɔmea, ke nya nyuie ɖe bena ne le kɔe to dekɔnu ƒe akpa dzi, le kɔe to tsɛtsi ƒe akpa dzi, le kɔe to mɔ yi ke dzro woa, vevitɔe nye be wɔ nuteƒe ne Mawu ƒe asi ba te ŋu anɔ adzo alo xexea ƒe asi ba te ŋu anɔ adzo alo Mawu gã yi ke nye xexea ƒe asi ba te ŋu anɔ dzo yi ke be ate ŋu awɔe aɖe zɔ yi ke be viɖe la te ŋu anɔ eme ne ƒome yi ke woe la dze wò yome, wò nugɔmeɖeɖewoa, ƒome yi ke la dze wò yomea, viɖe ɖe ba te ŋu anɔ eme na wo. Ta yi ke mele gblɔm ne mi nenema, Mawu awɔ amegbetɔ le ɖe be eyi ke wòva kɔ ɖe míaƒe domea alo eyi ke Mawu kɔ eɖokui wɔ asu kple asi va ɖo míaƒe dodomea, ewɔ se kple ɖoɖo ɖe agbetɔ ƒome sia ƒome nu yi ke be ese kple ɖoɖo yi ke be wɔ ɖe agbetɔ ƒome sia ƒome nua, ena be agbetɔ ɖewo lia taflatse woate ŋu ava anyigba dzi egbe mawɔ gaƒoƒo ɖe koko agbetɔa ela dzo le míaƒe dodome. Mawu agawɔe be agbetɔ ɖewo lia womatsi aɖo 20 year alo woaɖo 20 ans alo eƒe wui kɔ nɔ yiyim ma hafi aku o. Mawu gawɔe be agbetɔ ɖewoa woaɖo eƒe alɔfa alɔfawo hafi adzo. Biabia sia nye be ɖe leke ame yi ke wɔ ƒe alɔfa ɖe, leke wowɔe ɖo? Vɔa meka ɖe edzi be ame yi ke wole nye kpɔm le gaƒoƒo ya mea, miawo mixɔ edzi se be ƒe blaadre ko miaɖo hafi miaku le anyigba dzi. Mibe ye Biblia gblɔ ne mi. Alakpa sɔŋ be nye lo. Megblɔ dze kɔ be nye meva fia be mava mava gblẽ ame ɖe ƒe wɔna alo ame ɖe ƒe subɔsubɔ. Nye menya leke ame yi ke woɖo ƒe alɔfa alɔfawo to ŋuti ye wonɔ agbe nyui ɖe ne wodza ku tsɔ meléna dɔ hafi kunɔ. Wola yɔ woaƒe viwo da ɖi ko aƒo nua ko evɔ kpo mía nu wodzo. Gba kple míawo ame yi ke míle ɖo ƒe blaadre míalé dɔ anɔ dɔxɔme ka va ku. Míaƒe ŋuti ɖo anɔ gbegblẽ ma ɖe. Mawu subɔsubɔ ye wònye alo ŋka subɔsubɔ ye wònye o. Alo leke míese Mawua ƒe gɔme ɖo. Fia sia yi ke meva mia gbɔa ɖe, medzi be susu me le kɔ na ame ɖe. Ame ɖe le bu tame ɖe ku ɖe eɖokui ŋuti. Wòabia eɖokui se bena ɖe, eyi ne yeva ɖe, leke Mawua be yele wɔ ɖo? Vɔa nene ƒe nu ya ke gblɔm mele ne woa, míawo ame teme aɖewo, ne megblɔ ame temeawoa, ʋegbe dom mele. Míawo bubume ɖewo yi ke wo míele se ɖewo dzia, Mawu ate ŋu agblɔe ne mí míagblɔe ne dua, míaɖe avɔ le enu ne dua, ne dua va te ŋu ase eme. Egɔme be nɔnɔme ya mele ame sia ame si o. Mawu mekɔe de asi na ame sia ame o. Dɔdeasie woa, ame sia ame xɔnɛ gba kple etɔ tɔxɔe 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 tɔxɔe. Amegãxo ɖe to na nem be ɖe. Menye suku le yina hafi wotuna asaŋu o. Neneke ame ɖewo yi suku la, wotso asaŋu, ame ɖewo yi suku la, wometsi o. Neneke ame ɖewo yi womede suku le o vɔa wotso asaŋu, ame ɖewo de suku, ame ɖewo mede suku le o vɔa wometso asaŋu o. Menye be nyati gã ɖe be nyea? Ye na amegãxo gblɔna be nunya mele agbalẽ me o. Agbalẽa nunya mele eme o ɖo. Nunya la trɔ agbɔ va aƒe, ase ɖokuiwò ƒe gɔme, ase Mawu yi ke ɖo ɖe anyigba dzia ƒe gɔme. Ye fi ne le te se Mawu ma ƒe gɔmea, la kpɔ zi ɖeka be nunya nɔna ame si yi ke bena Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke míeyɔna be gbɔgbɔ kɔkɔea, ela nɔ wò me ye be la wɔ dɔ gba kpli wò. Vɔ egbea mikpɔ leke xexea me xɔ dzo ɖa. Mikpɔ nu yi ne wole dzɔdzɔm le ƒomewo me ne míegbea ɖa yi ke be agbetɔ le aya ɖum, agbetɔ le tetekpɔwo me tom, agbetɔ nu nu enu vovovowo le dzɔdzɔm le ƒome me, afɔkunyawo, edzofɔkuwo, etɔfɔkuwo, enuwo le dzɔdzɔm vovovo le anyigba ya dzi. Evi la tsitre la wu tɔa, la wu nɔa ne kesinɔnu gbalo ŋuti. Mibia mia ɖokui se be ɖe edze sea? Mawu ƒe agbalẽ ke gblɔe be ne le dzi via viwò neva wu be axɔ kesinɔnu le asiwò alo wòe la kɔe kɔ da le me ne. Mibiɔ mia ɖokuiwo nya ma nem. Egɔme nye be xexea elé dzo. Xexea eɖo elé dzo yi ke bena xexea ɖo ta ɖe eƒe nuwuwu yi ke bena ne mi menya agbenɔnɔ oa, egbea míakpɔ bena mi megale ƒe ɖewo ɖom hafi le kukum o. Eta la ɖu o. Kaka woayi kɔdzi wobe le ku. Adɔme la tso. Kaka la yi kɔdzi wobe le ku. Nu vi ɖe ko la wɔ ko evɔ wobe ame ya megale mía dome o. Nɔvi ɖe yi ke le kpɔm le gaƒoƒo ya mea ɖe, tamesusu kae le asiwò? Leke nèle ebum ɖo? Leke wò ŋutɔ le ɖokuiwò gɔme sem ɖo ne le ate ŋu atrɔ asi tso aƒe agbenɔnɔ wa ŋuti o? Minyaa? Hum. Magblɔ nya ɖe ne mi sia. Eyi ke Mawu wɔ mí ɖe. Eyi ke Mawu wɔ mí ɖe. Mawu wɔ eto. Míaƒe to se nu ya. Mawu wɔe. Mawu wɔ míaƒe ŋku, míaƒe ŋɔti, míaƒe nu. Minya nu yi ne ta ye eto ele akpa ɖeka, ŋku le akpa ɖeka, ŋɔti le akpa ɖeka, enu le akpa ɖeka. Hm. Makasi ŋua ne mi viɖe ne miase. Eyi ke míenɔ blema ɖe, míwo ame tsitsiwo be nya gblɔm mele. Eyi ke míenɔ blema ɖe. E Mawu sogbolisa yi ke ewɔ mía, egbɔgblɔ ne mí be ɖe, gbe ɖeka ŋdi me koa, blematɔwo alo ame tsitsiawo eyɔ eviawo be, Etsɔ ŋdi mea miva kpɔm. Eto, ŋɔti, enu, kpakple ŋku. Kɔa minya nu yi ne dzɔa? Hm. Ŋkua ye nyi adɔmle ne eto, ŋɔti kpakple enu. Eyi ke be nyi adɔmle ne woa ɖe, fɔwili xoxo kɔa, ŋku tsite. Kɔa eyi to gbɔ be yɔ fofoa be fofonye, papa be míava yewo gbɔe. Kpɔa eto kpoe ke nu kpa to ne ŋkuvi be le tashi kpɔ yetɔa le fima be tsitsime ƒe dɔ le ŋƒo do nɛ. Be le tsitsim ta be ne yewo ɖo fia kɔa ŋƒo ko be ya ƒo gbogbogbo. Be le nɔ yiyim be yeakpɔ ɖa be yeava hã. Eyi ne ŋku dzɔa ŋku va yi ŋɔtsi gbɔ. Gba va gblɔ ne eƒe nya ne ŋɔtsi be Papa yɔ yewo be yewoafɔ̃ va ɖe, yewomayi o hã. Ŋɔtsitsia be wobe tsitsime ƒe dɔe le ŋƒo do ne yewotɔ ata be yewomele yiyi ge o. Egava yi nu gbɔ va tsɔ nya kɔ gblɔ ne nukua. Enu tsã be tsitsime ƒe dɔe le ŋƒo do ne yewotɔa ta be e magate ŋu, yemate ŋu yi o be tsitsime ƒe dɔe le ŋƒo do nɛ ta yewomete le vava ge o. Kɔa eyi ke yewo enua dzɔ nenema, eyi ke enua dzɔ nenema, nu kae va do mo ɖa ɖɔ? Ŋku ɖeka kpoe nɔ tɔgbuia gbɔ. Kɔa tɔgbuia ƒo nu ye tɔgbuia gblɔ nya sia nya ne ŋku. Evɔ tso ema dzia, míakpɔe do dzesi zi ɖeka bena, alo míakpɔe do dzesi zi ɖeka bena, tso ɣeyiɣi ma dzia, adzre ɖo. Ŋku, eto, ŋɔti kple nu ƒe dome. Ema ye va he mama va woaƒe dodome ye na be gbea ne lo kpa gbetoa, ŋku le akpa ɖeka, eto le akpa ɖeka, enu le akpa ɖeka, ŋɔti le akpa ɖeka. Egɔme nye be egbe yi ke me míelea, nu yi ne medzi magblɔ ne mia nye be nuku kpɔna nu vɔa mete gblɔnɛ o, mete le gblɔ ge o. Vɔa ne ŋɔti sea, ŋɔtia egbɔnɛ. Ne nu sea, enu le gblɔ ge. Ne to sea, eto si. Vɔa egbea ne agbetɔ nɔ anyi ye wotsu ŋɔti nɔ be mitsi ɖeka ne le ate ŋu agbɔa, la gbɔ kaba ɖo afi ɖe la tɔ te la trɔ atrɔ gbɔ. Ne wotsu ŋɔti ne woa, enu le gbɔ ge kpakple to le gbɔgbɔ ge. Yi ke be aya la te ŋu ato fi ma ɖo me vɔa egbea nuku xɔ nuka le ame si o. Egbea ne ŋku gbã ne woa, Mawu ɖena nu fiana ame tso gbɔgbɔ me yi ke gbɔgbɔ me ŋku le ʋuna na agbetɔ yi ke be agbetɔ la te ŋu akpɔ nu. Vɔa ne eto tsu nɔ, ŋɔti tsu nɔ, enu tsu nɔ mete ƒona nu oa, la kpɔ be ŋkuvia la te ŋu akɔ akpɔ nu. Ena be egbea ŋkuvi xɔ asi le fofoa si, exɔ asi le to, ŋɔti, enu si. Nu ka medzi magblɔ ne mi o? Medzi magblɔ ne mia nye be menyi nu sia nu míaƒe ŋkuvi la kpɔna o. Ame ɖewo kɔ ŋku kpɔ nu koa woxɔ dɔ. Ame ɖewo kɔ ŋku kpɔ nu koa woaƒe dome gblẽ. Ame ɖewoa naɖe ko wogbɔ̃ alo woyɔ win. Woyɔ win koa woƒe dome gblẽ. Ame ɖewo aha ko wonu ɖe woaƒe aɖe dzi evɔ woaƒe wetrivia eƒo ɖi. Ame ɖewo enya ko wose le tome evɔ woaƒe dome gblẽ. Biabia sia nyi be ɖe, eyi ne ŋku, eto, ŋɔti, enu wobɔ ɖe du tsã ɖe, nukata gbe nɔ du vɔa nyati yi ke woava xɔ le woatɔ gbɔ hafi woatɔ la kua ɖe? Nukawo ye ŋkuvi kpoe te va ɖo ŋusẽ xɔ ne ɖe ƒe ŋusẽ o? Ye ne egbea, agbetɔ ɖana dze. Agbetɔ la gbɔ nu vɔ la be yemegbe, agbetɔ la be yese vɔa yemese o. Vɔa ŋkuvia kpɔ nɛ yi ke be egbe ne le kua, ŋkuvi yi ke kpɔ nua, ne Mawu drɔ̃na ʋɔnu tututua, le akpɔ egbe ma gbea, nu yi no keke le wɔ ŋkuviwo kpɔa, ye dza report wɔna ma ne Mawu sogbo le sa ye woate ŋu akɔ drɔ̃ ʋɔnu o. Ŋkuvia be nu yi ne be kpɔa ye wotrɔ le ƒoƒo ge nɔ la be yi ne le nɔ agbea mea, tɔgbi le wɔ ame ya, tɔgbi le wɔ leke, le wɔ nu ya, le wɔ ekeme, le wɔ ekeme. Yeƒe kodzo ye woaɖo nɔ. Ye na be gbe yi ke me mi lea, ehiã na amegbetɔ be amegbetɔ le do dzesi eɖokui ne ba te ŋu ase naɖewo ƒe gɔme, ba te ŋu anya naɖe ɖe eɖokui. Medzi be matrɔ gblɔe ne mi zi ɖeka be mile tɔgbui Rama ƒe ŋkɔ sem yi ke tso kaka Togo me le Lome Adzido ade. Eyi ke ne midzi be miaxɔ nye nɔmba, mate ŋu ayɔ nye nɔmba ne mi leke, 00228 9954 9868. Ye le nyi míaƒe WhatsApp nɔ magatrɔ yɔ ne mi 00228 99 54 9868. Nɔmba ma wa ne mi gbe yɔ le nɔmba ma dzi kɔa miake ɖe ŋuti nye. Ye me dzi magblɔe ne mi ƒe míaƒe dɔwɔƒea lome ko ye wole. Vɔ hafi míaxɔ ame le miaƒe Ghana me le fiya, míenɔna Dzigbɔɖi FM le kaka dzodze. Dzigbɔɖi FM ƒe kpɔa me ye míenɔna le dzodze. Radio station ɖe le dzodze woyɔna be Dzigbɔɖi FM. Ye wokpɔa mi xɔna ame le dzoɖagbe. Ta ne ame ɖewo dzi be yewoake ɖe ŋutinye, míado go míaɖo dzea, medzi be mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya magblɔe ne mi be míɖo consultation yi ke míewɔna alo woayi amea ƒe dzɔdzɔme ƒe gɔme ye le míaƒe Togo gbakple Ghana. Meka ɖe edzi be míenɔna enu ya 10,000 CFA, míaƒe CFA 10,000 CFA ye me míenɔna. Ele nyi 100 cedis le miaƒe Ghana me le fiya. Vɔ tsɔ ku ɖe edu kpɔtɔewo nu ka kɔ ɖe yevu digba kple woatɔwoa, ema ya mi la daka ɖe dzi yi ke be edu sia du kple eƒe consultation ye mi wɔna. Ema trɔ zu consultation yi ke be míawɔ egɔme amea le didiƒe ta didiƒe ƒe consultation wa woaƒe gawo to na vo ne mí viɖe. Vɔ ne ame ɖe dzi be yeake ɖe ŋutinye le míaƒe Togo mea, teƒe ɖeka koe le Togo me woyɔna be Agɔedzanta ame eve. Wota lion ame eve ɖe ɖo agɔe kɔ yi ne ke me woyɔna be agɔea. Ne migbe ɖo fi ma ko ye migbe biɔ tanye ame ka ɖe dzi be miake ɖe ŋutinye fafa ɖe. Alo ne mi va kɔ ɖe Lome ƒe adzido ade, ne migbe ke ɖe adzido ade migbe biɔ míaƒe emɔkula ɖe sia ɖe yi ke migbe kɔkɔa migblɔ ne be yewoɖo ta ɖe Tɔgbui Rama gbɔa, ke wola te kɔ mi akɔ va mía gbɔ. Vɔ mígba wɔna consultation le míaƒe ekawo dzi. Le phone dzi le ate ŋu axɔ ne egbe le WhatsApp kɔa alo le internet kɔa le ate ŋu axɔ consultation le fi ma direct yi ke be menye koko be le age ɖe dzinye hafi axɔ consultation o. Ta medzi be matrɔ aɖe gɔme leke agblɔ ne mi be enye yi ke kpɔm mi lea, nyemenye hunɔ, nyemenye pastor, nyemenye bokɔ. Vɔa gbɔgbɔmenumekula menye. Mesrɔ̃a nu kuna ɖe gbɔgbɔme ƒe nuwo ŋuti. Yi ke be mídzina be míada xɔse sia xɔse ɖe eƒe teƒe. Mímatsi tre ɖe xɔse ɖe kpe nu o. Yi ke be ne le nyi tsetsitɔa, míanya leke míadɔ ɖe mɔ dzi ɖo. Ne le sunabɔ dekɔnua, míanya leke míadɔ ɖe mɔ dzi ɖo. Ta nyea nye tadziɖonue koe nye be agbetɔ ne dze agbagba ne wòate ŋu do dzesi eɖokui, wòate ŋu anya leke be dzɔdzɔmea va ɖo. Minya nu yi ne dzɔa? Maka asem ɖe ne mi sia. Eyi ke menɔ blema ɖe, menɔ blema ŋutɔ, meƒe alɔfa be nya o. Ʋui ne megblɔ blema be nya, medzi maɖe gɔme na amewo be mele enɔ dzɔdzɔme enelia me ne ɖokuinye ya. Tɔtrɔ nye va zi ene. Tɔtrɔ nye va zi ene gɔ̃ ya. Ne megblɔ tɔtrɔ nye va zi enea, ame sia ame ɖe bu tame ku ɖe tɔtrɔ nye va zi enea ŋuti. Egbe abe reincarnation nya zi ene gɔ̃ ame le vavam anyigba dzi ya. Minya leke míewɔna hafi nyana be ame ya dzɔ va anyigba dzi, zi gbãtɔ abe dzɔ va, zi evegɔ̃ abe dzɔ va, zi etɔ̃gɔ̃ abe dzɔ va. Enye amlima ɖe yi ke be ne metsi o mate ŋu ase egɔme o. Minya nu yi ne dzɔa? Le blema ɖe, Mawu eyi ke ye wòwɔ amegbetɔa, ewɔ ese kple ɖoɖo ɖe ne amegbetɔ. Ye ese yi ke wòwɔe nye be, ebe yi ke mieva kɔ ɖe exe ya mea, eyi kea yemelɔ̃na o, eyi kea melɔ̃na. Minya nu yi ne ta ye Mawu dze xɔlɔ̃gba kple Abram. Abram gɔme nyi eviwo tɔ, tɔgbui. Egbea mi le yɔe be Abraham. Vɔa blema ʋegbea yɔe be Abram. Eviwo tɔ, tɔgbui, tɔgbui. Minya nu nea ne medzi woatso xo ne mia ɖe, woatso blema xo ne mia, ele fu ɖe ge viɖe. Minya nu ne ta Mawu dze xɔlɔ̃gba kple Abrama. Abram le blema enyi trɔ̃subɔla yi ke etona trɔ̃wo dzi yɔna eƒe Mawu. Vɔ le gaƒoƒo ma yi ke gblɔm mele ne mia yi ke nya me nɔa ɣeyiɣi mɔ mea, menye ame sia ame dzi koe mi ame sia ame koe suna bɔ trɔ̃ ye trɔ ƒona nu nɛ o. To yeƒe trɔ̃subɔsubɔ mea, Mawu kpɔnɛ. Ye Mawu va to nɛ be nekɔ via kɔ sa vɔ ne ye. Mele historia tsom kpuikpuikpui koe. Be ne tɔ be edzi be yeanya yeƒe amimanuwoa, nekɔ via kɔ sa vɔ ne ye. Kɔa miekpɔ be le amlimanuwo gale ɣeyiɣi mɔ mea, minya be blematɔwo nyina alẽ, alẽkpowo nyina loka blema kple woaƒe kpowo. Eyi ke be kɔ evia kɔ yi vɔsamlekpuia dzia, eyi ke miyɔnɛ egbea be nubablaɖaka. Gbeɖiɖi trɔ ƒo nu ƒo nɛ. Abram, Abram Mawu ayɔe zi etɔ̃. Ye wòɖo to gbea eyi ke wotɔ ne Mawu kɔa, ye Mawu gblɔ nɛ be nekɔ alẽ ne wòakɔ sɔ sa vɔ ne ye. Ema mee Mawu dze xɔlɔ̃ gba kple Abram le. Egɔme nyi be kpɔ be yewɔ se na Abram be, Abram, wɔ le, eya dzɔna dzi nem, eya medzɔna dzi nem o. Wɔ le, eya dzɔna dzi nem, eya medzɔna dzi nem o. Wɔe. Eyi ke wòte wɔea, eme ye Mawu trɔ dze xɔlɔ̃ kple Abram. Mibiɔ se be ŋkata ye Mawu dze xɔlɔ̃ gba kple etrɔ̃subɔla? Edze xɔlɔ̃ kple trɔ̃subɔla egɔme nye be enya be nene ƒe be trɔ̃subɔla ma Mawu vɔvɔ̃ le eme yi ke be nu yi ke ye gblɔ nɛa nene ƒe be nua ela wɔ eƒe dɔ le eƒe agbe me. Ye na Mawu dze xɔlɔ̃ gba kpli. Vɔ ɖe ŋkata wòa wò yi ke le mía kpɔm le gaƒoƒo ya mea ɖe medzi la do dzesi ɖokuiwò yi ke bena Mawu Mawu ate ŋu aɖe wò. Mawu le anyi srɔ̃ ne Mawu la ɖe srɔ̃ gba kple Mawu le gbɔgbɔ me yi ke bena nuɖekpekpe yi ke dim lelia to sidzedze ɖokuiwò mea, Mawu la ate ŋu awɔe ne wò. Nɔvinyewo, medzi be magblɔ ne mi tɔxɔe ɖe bena ɖe le míaƒe anyigba yi ke dzi mi lea, ehiã be agbetɔ nebu tame ɖe ku ɖe eɖokui ŋuti. Yi ke be le míaƒe tamebubu ku ɖe mía ɖokuiwo ŋuti mea, míate ŋu anya nanewo. Medzi be matrɔ ɖo ŋku nye nɔmba ne mi. Nɔmba nyea Togo nɔmba ye wònye yi ke ne midzi la ke ɖe ŋutinye miate ŋu aƒo ka nem le 00228 9954 9868 00228 9954 9868. Nɔmba ma ko dzi miate ŋu ase nyikɔnye le ne midzi be míaɖo dze ku ɖe esidzedzeameɖokuia. Meka ɖe edzi be wɔna yi ke wola gava le ŋkɔ eye ke wogbɔna le ŋkɔa, mídza ɖe nuwo me ku ɖe azãgbewo ƒe gɔme ne wodzi wò ne le va anyigba dzi aɖe. Nya ka ye azãgbewo agblɔ na wò? Leke Mawu be yeava nɔ agbe ɖo? Ne wò tsã le kua la, ate ŋu ayi dziƒofiaɖuƒea me. Biabia sia nyi be dziƒofiaɖuƒe ɖe le anyigba ya dzia? Kpɔtɔea kekeŋ history wonyi. Ne le ku kpɔa le ku ye. Vɔa nɔ agbe nyui ɖe le anyigba dzi. Nɔ agbe nyui ɖe. Mawunya ɖe gblɔ be, Mewu nye mo le toawo dzi. Mise nyati ma, mise na hama gɔmea? Hama gblɔ nya subɔ, ehiã be agbetɔ le le ɖe zɔn le susu me ne agbetɔ ba te anya Mawu ƒomevi yi ke ɖoe va anyigba dzi. Ta eyi ke miele mía kpɔm le Avenɔ TV le kaka akatsi le gaƒoƒo ya mea, medzi be xexe kplogodoa katã nenyɔ le nyati yawo me, ba do dzesi eɖokui, ba nya ese kple ɖoɖo yi ke ye Mawu kɔ wɔe va anyigba dzi, ba te ŋu anya leke ba te ŋu azɔ ɖo. Mikpɔ egbe yi ke me mílea, nuɖuɖu ɖewo nyi kɔ ne mí vɔa mí menya nɔ. Vɔa eyi ke míawo mí nɔ blema tsã, ne woke fa ne woa, efa dona kɔ na ame. La be tɔgbui Rama, hanaɖuɖu menyɔ na wò lo. Tɔgbui Rama bia nunu menyɔ na wò. Tɔgbui Rama nuya leke ame gawɔ? Vɔa mí mese ne egɔme le fa me o. Ne mí gblɔ le fa me ko wogblɔna be ʋedzu be nuwoe, gbɔgbɔ vɔ̃ be nuwoe. Vɔa egbea ne le va lé dɔ le yi kɔdzia, ne eɖo hospital la, la kpɔ ekɔ yi ke fa do ne wòa yi ke hospital le gbɔgblɔ ge nɔ. Mi biɔ, mi challenge na nyamakpɔ biɔ na mia ɖokuiwo se be nu ka ta ye ekɔ yi ke mi le gbegbem le míaƒe dekɔnuwo me egbea nu ma va le nyi kɔ ne mi le míaƒe míaƒe hospital alo míaƒe kɔndziwo ne le dɔ ɖo kɔndzi me kɔa wole xɔ mɔ do ge na woa. Mi nya? Eyi ke blematɔwo nɔ anyi ɖe. Liƒo menɔ anyi le míaƒe nudome o. Le míatɔ Nkrumah kple woatɔ ƒe gamea, liƒo menɔ anyi o. Wova ɖo takpekpe ɖe yi ke woyɔna be New Government yi ke ƒona ƒu Afrika ƒe fiawo. Le ɣeyiɣi mawo mea, president menɔ anyi o. President be nya ɖeke menɔ anyi le le míaƒe nudome o yi ke be efiawoe nɔ anyi le blema. Ye le woaƒe takpekpewo me. Ye metrɔ ɖona ŋku fofonye yi ke míeyɔna be Haile Selassie the first. Ye eyi ke kafla. Ayevuwo le ge ɖe míaƒe nudomea. Ne le gbatrɔ dzo le ame ma gbɔa, mía fofo Bob Marley ƒe ha yi ke wodzina. Ne miɖona to nyati yi ke wole hamea, meka ɖe edzi be ne wogblɔ na wo be ayi tsɔtsia la gbe. Ne wogblɔ be kplɔ Kristo ɖo elabe adze ebe alakpa ye. Egɔme nyi be emɔwo katã míawo ameyibɔ ƒe numanyamanya de ŋkɔ ye he gbegblẽ mɔ va. Vɔa nu ɖeka yi ke meɖo ŋkua ye nye be eyi ke wova ɖo míaƒe nudomea minya nu yi ne wogblɔ ne mía. Wogblɔ ne mí be ɖe wole xɔ míaƒe xɔse le mía si. Míaƒe subɔsubɔ wole ɖe mí dzo le egbɔ. Egɔme nye be eyi ke wodɔ ame yi ke wɔ tso Afrika la, ame yi ke ɖi tsa to Afrika ƒe nudomea, mía fofo Macaulay. Vɔ eyi ke wova na mí le sukulu be ka yome, woda alakpa ne mí, woble mí le sukulu va yi gbogbo ɖe. Macaulay wɔ ye ɖi tsa to Afrika ƒe nudome. Ye be dzɔ be gblɔ ne King Leopold be dukɔ ma yi ke va do goa, be dukɔ ma dze si Mawu. Vɔ be hafi ye yewoate ŋu aɖu dukɔ ma dzia, yewoɖo la xɔ woabe subɔsubɔ le woasi. Minya, mikpɔ efuɖeɖea, wobe amea fɔ fu eɖe fu. Mía tɔgbuiwo meɖena fu le blema o ɖe. Mekawo fia mi fuɖeɖe o? Ayovuwo fia mi fuɖeɖe. Egɔme eyi ke wonya be ekɔ le Afrika ŋuti ta. Eyi ke wova le mía blem ate ku míaƒe tome be nuwo dzo kple woatɔwoa, wova wɔ wova wɔ woabe meeting gba kple woaƒe woaƒe videowo numɔwo kɔ va fiɔ mí leke woaɖe fu na ame awɔ gbegblẽ kple numɔwo katã. Wova wɔ nudome ma kɔ fiɔ mí. Yi ke be efuɖeɖe ƒe ƒe ŋusẽ ma wotsɔ gu blemakalẽwo ƒe gɔme. Minya ame yi ne womeyɔ be blemakalẽwoa? Mía tɔgbuiwo nɔ anyi tsã ne le wuwua, ne yevo wuwua, medzidzina o, wogbatrɔ dzɔna vana, wotrɔ dzina wogbatrɔ vana yi ke be ne ƒe vevia wɔna nu abe okɔnfo nene, ɖe ƒe vevia wɔna nu abe agɔkɔli nene. Yi ke be eyi ne wokɔ fuɖeɖe ƒe nuwo kɔ do dodomea ne mía, woate ŋu akɔ gu, woate ŋu akɔ gu míaƒe dzidzimea yi ke be dzidzime ma megava dzɔ va anyigba dzi ke o. Woate ŋu awɔ fuɖeɖe ƒe numa yi ke be míaɖu kɔ ne mía ɖokuiwo yi ke bena xexea nɔ hlɔ̃ biɔm mí ɣeyiɣi sia ɣeyiɣi. Egbea mikpɔa, egbea ame gbogbo ɖewo lia, efugbalo ko woɖe ye nyi fiƒode le agbe dzi na wo. Efugbalo ko ame ɖe ɖe, amewo le agbea me kaka woɖena venavi ƒe fu, woɖena gɔme fu be nyina problem le woaƒe agbe dzi vɔa woɖina tsa tona nuwɔƒe kple tsɔtsixɔme kaka nukpe tsina kɔ. Minya nui ne ta. Ye gɔme nyi be Afrika ya dzɔ kple se xoxo. Fiya ko woyɔna be Israel nyigba dzi loo. Israel ɖeke mele afi bu ɖeke o. Eyi ke wonɔa gbɔgblɔm ne mi le le agbalẽwo me ma be Israel Israel kple numɔwo alakpa sɔŋ ko ye wonye. Alakpa sɔŋ. Ne ame ɖe va to nɔ be yeayi Israel abia be Israel gɔme ɖe hã. Ne la te ɖe Israel ƒe lɛta gɔme ne woa, ela dzɔ dzi nem. Ne te se gɔme ne Israel ƒe lɛta, meka ɖe edzi bena la nya be ŋusẽ ɖe le Afrika si. Ta nene ƒe numɔwɔwɔ katã va na bena míte dzo le míaƒe Mawua gbɔ yi ke bena mímegate ŋu yɔna Mawu be tɔ na o. Vɔ egbe yi ke nya meva ɖo mia gbɔ le fiya, medzi be míaɖe avɔ le nene ƒe be numɔ dzi yi ke nyi esidzedze na ame ɖokui, yi ke be míagbe nu le míaƒe nuɖo yi ke míewɔ. Egbe nene ƒe numɔ le nyi fiƒode ne mí. Nene ƒe numɔ le nyi aheƒoame. Nene ƒe numɔ le nyi gbesikplɔame ɖo. Nene ƒe be numɔa ele nyi gbegblẽ ɖo le nɔ míaƒe agbe dzia, medzi bena míaɖe numɔ ɖa yi ke be agbetɔ ba te ŋu ado dzesi do ye ɖokui. Meka ɖe edzi be ɣeyiɣia le tso aƒe ne mí. Egbea sɔŋ ko ame va ko be míaɖo dze ku ɖe xexea me ƒe nyawo ŋuti. Vɔ meka ɖe edzi be ɣeyiɣia yi ke wogbɔna, míya yi nuwo me, míaɖe nu amlimanu ɖewo gɔme, míaɖe xexea ƒe gɔme ne mi. Eŋu yi ne xexea ƒona, ne woƒo ta ʋu gagbe yi ne gbedona, míakɔ yi agbetɔ ƒe dzɔtsoƒea ƒe gɔme akpɔ ɖa bena ɖe mía katã míaƒe dzɔdzɔme yi ke va ɖe. Leke míwɔe ye wònyɔ? Leke míate ŋu anɔ agbe ɖo? Ne mi le gblɔ ame le dzesi eɖokuia ɖe, vodzu me ko míanɔ hafi adzesi mía ɖokuia? Tsɔtsi ko míayi hafi adzesi mía ɖokuia? Míawo ma egbea mi le tsɔtsi anyi vɔa nu le gbegblẽ do mí. Mi le vodzuƒe anyi vɔa nu le gbegblẽ do mí. Mi le ya, mi le keme wɔm, mi le ya wɔm, mi le ya wɔm vɔ gake nu yi ne le dzɔ ekpoe kpɔtɔ le dzɔ le míaƒe dzɔdzɔme dzi. Ewòe yi ke le se ŋkɔnye le gaƒoƒoa, leke le dzi be yeawɔ ɖo? Le ɖo atrɔ gbɔ va megbe. Yevuwo gblɔna be abu tame tso ɖokuiwò ŋu, ayi Mawu me ne ɖokuiwò, abiɔ gbe Mawu, abiɔ Mawu ase be ɖe, nuka ta le dɔm ɖa ɖe anyigba dzi ɖo? Nuka le dzi mava wɔ? Nyea tɔnyea evɔ vɔ koea? Alo tɔnyea egblẽ vɔ koea? E nɔvinyewo, ne agbetɔ la ate ŋu ado dzesi eɖokui le Mawu, le xexea, le yeƒe subɔsubɔ ƒe sedziwo ƒe nɔnɔa, meka ɖe edzi be míaƒe agbemɔa la fu, agbemɔ la vo ne mí yi ke be ne kpekpe yi mí yi ke míkɔ be míawɔa, míawɔe míakpɔ ta nɛ. Vɔa nyemekpɔ gblɔ be meɖe megawɔ dekɔnu o, nyemegblɔ be ame ɖe megayi tsɔtsi o. Vɔa vevitɔe nye be agbetɔ le ku nu gɔme ku ɖe eƒe dzɔdzɔmea ŋuti. Agbetɔ ne ku nu ɖe gɔme ku ɖe eƒe azãgbe ŋuti. Agbetɔ ne ku nu ɖe gɔme ku ɖe eƒe wetrivia ŋuti. Efi ne le te ku nu gɔme ku ɖe nene ƒe be numɔ ŋuti vɔ koa, le akpɔ zi ɖeka bena wò agbemɔa ela fu nɔ yi ke be naɖeke maɖe fu nɔ. Be ne ame ɖe kɔ be sa ne pastor, ekɔ be sa ne hunɔwo, kɔ yi vodzu ɖe kpe gbɔ vodzu maɖi le ŋutiwò gbeɖe o. Egɔme nyi be le wɔ tsatsa kplikpa ne ɖokuiwò be la nya Mawu ƒe se azɔ ne xexea ƒe alɔ dzi. Ta fi ne le be le xexea ƒe alɔ dzi lea, la kpɔ be naɖeke magate nyi enu la ɖe fu na wò le aƒe tsɔtsɔmɔa dzi o. Kɔ amegedzi magatrɔ ɖo ŋku afi ne metsoa, ye fi ke metsoa, megblɔ ne mi tsã be Togo me metso, ye mele Lome adzido ade. Ye ɖeka sɔŋ koe le loa me. Ne mi ɖo adzido ade mi to ne emɔkulawo be yewo yina ɖe tɔgbui Rama gbɔa, wola kplɔ mi kɔ va gbɔnye. Alo ne mi va ɖo Agɔe, fi ne lion ame evea lia, ne mi ɖo fima ko mi biɔ tɔgbui Rama ta, meka ɖe edzi be ame gbogbo ɖewo li woate ŋu akɔ aƒenya me akɔ fiɔ mi fafa ɖe. Yi ke be nye Togo nɔmba yi ke le WhatsApp nem. Ne ame yi ne le nye kpɔm le gaƒoƒo dzi be yeaxɔ nɔmba, nɔmba le nyi 00228 9954 9868 00228 9954 9868. Nɔmba mɔ ko dzi miate se nyikɔ nye le ema. Ye evelia mea, mi ga le dzodze. Mi va na dzodze dzoɖa sia dzoɖa. Ye me nɔna dzigbɔɖi FM be kpoa me. Yi ke be ne ame ɖe dzi be yeado go kple ne consultation wa, megblɔe be míaƒe consultation wa mi wɔnɛ le WhatsApp. Ne ŋutɔ le dzi be yeage ɖe mía, la ge ɖe mía dzi. Vɔ le míaƒe Ghana kpakple Togo mea, ee, 100 CFA le Togo be gamea, 10,000 CFA kotoku wo ye míetsɔ kpɔna me alo ye míekɔ yina míaƒe nugɔmeyiyiwo me yi ke be míaɖe dzɔsoƒoa gɔme nɔ aɖe wetriviwoa, leke le dzɔ va ɖo, leke Mawu ɖo va anyigba dzi ɖo, le dzɔdzɔmɔa dzi aɖe dɔ ka ƒomevi le xɔ va be yeawɔ, leke le ate ŋu azɔ azɔli ɖo, edɔ kawo le ge le le tsɔ yi ke gbɔna ne wò, leke le ate ŋu adza yi ke be nene ƒe nua mava wɔ mava gblẽ dome na wò le etsɔ yi ke gbɔnɔ. Evelia me enye be esrɔ̃ ƒomevi ka le ate ŋu aɖe o. Aƒe yi ke me le tsoa ɖe, nu kawo le kplɔ ɖo le aƒea me o. Ema mea míkpena ɖe ame ŋuti le nene ƒe nuwo me yi ke bena agbetɔ ƒe agbea ba te ŋu anyɔ nyuie ɖe. Ta medzi be fia sia ƒe wɔna míasi le fiya ne mi. Yi ke be nyitsɔ yi ke wola va wɔna bubuwo dza ɖo etɔa me yi ke be míagate ŋu aɖe nu gbogbo ɖewo gɔme ku ɖe agbetɔ ƒe dzɔsoƒe ŋuti. Eyi ke wola trɔ aʋu susu na agbetɔ. Eyi ke wola na be agbetɔ mate dzo le eƒe Mawu gbɔ. Eyi ke wola nyi ese kple kɔ ne ame sia ame. Ta fiẽ sia medzi masi le fiya ne mi yi ke bena ame yi ke wokpɔ mía vevitɔe nye be ne le sia kɔ afɔ kɔtɔe adoe gɔme akpɔ ɖa be amlima nu kae le agbetɔ ƒe ƒe megbe o. Mawu meme kae le nyi o. Leke Mawu amewo va anyigba dzi ɖo? Ese ka be kɔkɔ kplɔ wò? Leke le ate ŋu anɔ agbea ɖo ne naɖewo megado ŋu ɖe ɖe agbe wò dzi o? Nu ma tae meva mia gbɔ. Ta. Medzi be mado zã bɔkɔ ne mi vɔa ne mado zã bɔkɔ ne mia, magbatrɔ aɖo ŋku nye WhatsApp number alo nye Togo, Togo number ne mi. Ele nyi 00228 9954 9868, 00228 9954 9868. Nɔmba mɔ kɔ miate ŋu ase nyikɔ nye. Mena mi ŋutifafa ye ezã bɔkɔ ne ame sia ame. Akpe ne dzidziƒe nukpɔlawo loo.